Чӑваш Республикин Канаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ культура, пултарулӑх, наука ҫыннисем чылай. Вӗсем хушшинче ҫыравҫӑсем те паллӑ вырӑн йышӑнса тӑраҫҫӗ. Чӑваш ҫыравҫисем ҫинчен калаҫу пуҫланӑ чух ман шутпа чи малтан айтӑр халӑх ҫыравҫисем пирки калаҫса илер. Вӗсем Канаш районӗнчен пиллӗккӗн тухнӑ. Николай Терентьев паллӑ драматург, Сергей Павлов ҫыравҫӑ, чӑваш халӑх поэчӗсем Анатолий Кибеч, Георгий Ефимов тата нумай пулмасть ҫак ята тивӗҫнӗ Светлана Асамат поэт. Ну, паллӑраххисенчен ман шутпа кунта Николай Терентьев драматург. Унӑн пултарулӑхӗ питӗ интереслӗ. 1941 мӗш 42-мӗш ҫулсенче вӑл чӑваш ҫамрӑкӗсемпе пӗрле Мускава актер пулма вӗренме каять театр студине. Ҫавӑнтанпа вӑл ҫак хӑйӗн пултарулӑхне ҫак театр ӗҫӗпе ҫыхӑнтарать те. 47-мӗш ҫулта вӗренсе килсен вӑл Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче ӗҫлеме пуҫлать. Пьесӑсем чӑваш пьесӑсем ҫитменнине пула хӑй те пьесӑсем ҫырма ӑнтӑлать. Вӑл вӑхӑт ҫав 40-мӗш ҫулсен вӗҫӗ, 50-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗ чӑваш литературинче кӑна мар, пӗтӗм совет литературинче ҫӑмӑлах мар тапхӑр шутланнӑ. Теория бесконфликтности текен ӑнлав драматургине аталантарма чарса тӑнӑ. Вот ҫав тапхӑрта Николай Терентьев пьесӑсем ҫырма пуҫлани вӑл хӑйне майлӑ пысӑк утӑм шутланнӑ. Вӑл ҫак йывӑрлӑха ҫӗнтерсе чӑваш ҫамрӑкӗсем ҫинчен, чӑваш пурнӑҫӗ ҫинчен тӗрӗссине ҫырма пуҫлать. Унӑн пӗрремӗш хайлавӗсенчен пӗри вӑл «Сирень аллейи». Кунта юрату теми ҫамрӑксем мӗнле ну, хӑйсен пурнӑҫри вырӑнне шыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех унӑн ҫунатлисем те ҫӗр ҫинчех, кӗмӗл пӗлӗтсем, тин ҫуралнисем пьесӑсем ҫуралаҫҫӗ. Калӑпӑр, вӑрҫӑ темипе ҫыхӑннӑ «Куккук ҫаплах авӑтать» драми вӑл вӑхӑтшӑн питӗ актуаллӑ пулнӑ. Нумай куракана ну, ҫак тема ҫывӑх пулнӑ. Этот, ун тӑрӑх лартнӑ спектакль те Академи драма театрӗнче пысӑк ну, нумай куракана хӑй патне ҫывхартнӑ. Вӑл Николай Терентьевӑн ман шутпа чи пысӑк ҫитӗнӗвӗ вӑл чӑваш драматургине аталантарса тӗрлӗ жанрсене кӗртет. Вот калӑпӑр философиллӗ драма унччен пулман чӑваш драматургийӗнче. Е калӑпӑр унӑн трагеди легенда Ҫӗрпе хӗр. Ҫавӑн пекех Ҫынпа ҫын пӗр мар интереслӗ хӑйне майлӑ пьеса. Терентьев пӗтӗмӗшле 40 ытла пьеса ҫырнӑ. Кун пекки чӑваш литературинче урӑх ҫук. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫав ҫитмӗлмӗш сакӑрвуннӑмӗш ҫулсенчи чӑваш театрне Терентьев театрӗ тесе те каланӑ. Мӗншӗн тесен репертуарта ытларах унӑн пьесисем тӑрӑх лартнӑ спектакльсем пулнӑ. Халӑх вӗсене юратнӑ, килӗштернӗ. Вӗсем ытларах хальхи пурнӑҫа, вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи йывӑр пурнӑҫа сӑнланӑ. Унӑн комедисем те чылай. Вот трагикомедисем хушшинче вот «Пушарлаши» пьесӑна асӑнас килет. Ку «Пушарлаши» спектакле курман чӑваш ҫынни вӑл вӑхӑтра тен сахал та пулнӑ. Питӗ пурне те килӗшмелле спектакль пулса тухнӑ. Ӑна автор Николай Терентьев ятарласа хӑйӗнпе пӗрле вӗреннӗ виҫӗ актера халалласа ҫырнӑ. Ятарласа вӗсем вылямалла пулнӑ. Ҫавӑн пек услови лартнӑ автор. Вӑл Виктор Родионов, Вера Кузьмина тата Николай Степанов артистсем. Пушарлашӗнче те виҫӗ тӗп герой. Якку, Кирлӗ мар Йӑванӗ тата Клавди карчӑк. Ҫак виҫӗ артист ҫак роле вылянӑ та. Вӗсем выляма пӑрахсан спектакле репертуартан кӑларнӑ. Ҫавӑн пекех Николай Терентьев ҫырнӑ пьеса тӑрӑх лартнӑ спектакль «Хумсем ҫырана ҫапаҫҫӗ». РСФСР патшалӑх премине илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Станиславский ячӗллӗ вӑл. Тепӗр унӑн пӗтӗмӗшле пултарулӑхне хакласа вӑл Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх премине те илме тивӗҫ пулнӑ. Ун пек ҫыравҫӑсем пирӗн чӑваш литературинче нумаях мар. Вӗсем ҫинче тытӑнса тӑрать чӑваш литератури тесен те юрать. Чӑваш драматургине илес пулсан вара Николай Терентьев пек пуянлатаканни, жанр тӗлӗшӗнчен аталантараканни урӑх ҫук тесен те пулать. Николай Терентьев вӑл Кӑшнару ялӗн, Канаш районӗнчи Кӑшнару ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Хӑйӗн пултарулӑхне кайра пурнӑҫ ҫулне вӑл Шупашкарта ирттернӗ, анчах та ватлӑх кунӗсене те ҫак Кӑшнару ялӗнчех ирттернӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ялта вӑл ҫуралса ӳснӗ, пурӑннӑ килӗ, килӗ-ҫурчӗ халӗ те сыхланса юлнӑ. Малалла вот Сергей Павлов, чӑваш халӑх ҫыравҫи, тепӗр вӑл Ушанар ялӗнче ҫуралнӑ. Ӑна эпир журналист, прозаик, хальхи роман ӑсти пек пӗлетпӗр. Вӑл нумай ҫул хушши журналистикӑра вӑй хунӑ, ҫавӑнпа та унӑн хайлавӗсенче ҫав публицистикӑлӑх сӗмӗ палӑрать. Ҫырасса та вӑл хӑй вӑхӑтӗн хӑй вӑхӑтне сӑнласа парать. Вот калӑпӑр, перестройка, ну, чӑвашла каласан, ҫӗнйӗркелӳ тапхӑрне сӑнласа парать. Ҫав вӑхӑтра чӑваш ҫыннисем, чӑваш ҫамрӑкӗсем мӗнле ҫак пурнӑҫ самана улшӑннине мӗнле пурӑнса ирттернине каласа парать. Вот калӑпӑр, унӑн романӗсем Виҫӗ кӗнекерен тӑракан сӗлкӗш, Тантапи, Авӑр кӗнекисем Тӗтре, Юрату тумхахӗсем, Сарӑ хӑмӑш, Сар хӑях, Тӑм ӳкнӗ ир вӗсем пурте хальхи пурнӑҫа сӑнлакан хайлавсем. Унӑн кӗнекисем кунта пур, пӑхса илме юрать. Сергей Павлов паянхи кун та Ҫыракан ӑнӑҫлӑ ҫыравҫӑ. Малалла халӑх поэчӗсем пирки калас пулсан пирӗн кунта Георгий Ефимов Малти Ӑнтавӑш ялта ҫуралса ӳснӗ поэт, прозаик, куҫаруҫӑ. Вӑл питӗ тухӑҫлӑ ӗҫленӗ, унӑн утмӑла ытла проза тата поэзи сборникӗсем тухнӑ. Ҫав вӑхӑтрах вӑл вырӑс литературине нумай куҫарнӑ. Калӑпӑр, Пушкин, Чехов, Толстой, Куприн, Есенин. Ытти ҫыравҫӑсене илес пулсан Гамзатов, Мустай Карим, ют ҫӗршыв ҫыравҫисем Гейне, Байрон хайлавӗсене нумай чӑвашла куҫарнӑ. Ҫак куҫаруҫӑ пек ӗҫлесе вӑл нумай пьесӑсем куҫарнӑ, вӗсене Чӑваш академи тата ытти чӑваш театрӗсем ӑнӑҫлӑ сцена ҫине кӑларнӑ. Унӑн куҫарӑвӗсем тӑрӑх. Ҫав вӑхӑтрах унӑн сӑввисем тӑрӑх нумай паллӑ юрӑ хывнӑ чӑваш композиторӗсем. Ну, паллӑрах кӗнекисене асӑнас пулсан кунта ҫамрӑклӑх, лирика, акӑшпи, кун-ҫул утти. Вот вӑл аллӑмӗш ҫулсен вӗҫӗнче ҫырма пуҫланӑ, тӳрех вот кӗнекесем унӑн тухнӑ. Ҫав утмӑлмӗш ҫитмӗлмӗш ҫулсенче сан ҫинчен юрлатӑп, пирӗн ҫӑлтӑр тӳпере, кӑмӑл ытамӗ, юратса юрланӑ юрӑсем. Ну, тата кӑмӑл шевлисем, тата ытти нумай кӗнекесем кӑларнӑ. Сӑмах май каласан, унӑн мӑшӑрӗ Светлана Ефимова Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче артистка пулса нумай ҫул хушши ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та унӑн театрпа тачӑ ҫыхӑну пулнӑ. Сӑмах май каласан, Шупашкарта унӑн ячӗпе пӗр урам та пур. Тепӗр халӑх поэчӗ вӑл пирӗн Анатолий Кибеч. Вӑл Чулкӑмака ялӗнче ҫуралнӑ. Поэт, юрӑҫ, публицист, педагог, педагогика наукисен кандидачӗ, Чӑваш патшалӑх университетӗнче, Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче нумай ҫул ӗҫленӗ. Ну, вӑл Вӑл ҫырнӑ сӑвӑсем тӑрӑх та питӗ нумай юрӑсем хывӑннӑ. Вот паллӑраххисем калӑпӑр «Ӗмӗр сакки сарлака», ман шутпа ку юра питӗ нумай ҫын илт-пӗлет. «Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр мар» тата ыттисем те. Вӑл сӑвӑсем кӑна мар, повесть-калавсем ҫырнӑ. Вот калӑпӑр унӑн «Улӑп таврӑнни» роман пур. Ҫавӑн пекех драматургине аталантарас ӗҫре те вӑй хунӑ. Унӑн «Авлантарчӗҫ» тата «Ехрем хуҫа» ятлӑ пьесӑсене Чӑваш ҫамрӑкӗсен театрӗн сцени ҫинче курма пулнӑ. «Ехрем хуҫа» спектакле илес пулсан ку питӗ интереслӗ, хӑйне майлӑ, хӑйне евӗрлӗ спектакль. Вӑл шӑпах ҫак 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнчи, 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи Шупашкар хулине сӑнласа парать. Вӑл вӑхӑтра мӗнле чӑваш культурине аталантарассишӗн тӑрӑшакан ҫынсем ҫинчен каласа парать. Вӑл тата ҫавӑн пекех Анатолий Кебич литература тӗпчевҫи те теме пулать. Унӑн Константин Ивановӑн паллӑ Нарспи поэмине тӗпчесе ҫырнӑ очеркӗсемпе уйрӑм кӗнекен тухнӑ. Тепӗр пирӗн халӑх поэчӗ вӑл Светлана Васильевна Асамат, Кайри Ӑнтавӑш ялӗнчен. Вӑл Ҫак халӑх поэчӗ, чӑваш халӑх поэчӗ ята нумай пулмасть. 2021 ҫулта илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Чӑваш ҫыравҫисем хушшинче, халӑх ҫыравҫисем хушшинче пирӗн хӗрарӑмсем сахал тесен, тесен те юрать. Вот Светлана Васильевна ку ята питӗ тивӗҫлӗ пулчӗ. Вӑл та пирӗн поэт, юрӑҫ, композитор хӑйӗн Сӑввисемпе кӑна мар, ытти чӑваш ҫыравҫисен сӑввисем тӑрӑх юрӑсем те кӗвӗленӗ вӑл, хӑех кӗвӗлесе юрланӑ та. Вот интереслӗ, унӑн хӑш-пӗр юррисене халӑх хушшинче питӗ анлӑ сарӑлнӑ халӑх юрри тесе те шутлаҫҫӗ хӑш-пӗрисем. Ҫавӑн пек ӑна питӗ юратнӑ, юратать те чӑваш халӑхӗ. Унӑн пӗрремӗш сӑввисем ҫав тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче пичетленме пуҫланӑ. Ҫӗр ытла юрӑ ҫырнӑ. Ҫав Сарпи, Мартьянова, Петӗр Эйзин, Петӗр Хусанкай, Юрий Сементер сӑввисем питӗ нумай юрӑ хывнӑ вӑл. Нумай ҫул телевиденире, радиора ӗҫленӗ, Чӑваш литература музейне ертсе пынӑ. Халь те эпир ӑна час-часах куратпӑр тата ытларах илтетпӗр, мӗншӗн тесен вӑл Чӑваш наци радионче тӗрлӗ литературӑпа, культурӑпа, чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ передачӑсем йӗркелет. Паянхи кун та ӑнӑҫлӑ ӗҫлет, ҫырать, сӑвӑ кӗнекисем те тухсах тӑраҫҫӗ. Акӑ кунта пӗр унӑн Нумаях пулмасть тухнӑ кӗнеки. Ну, паллӑрах кӗнеке ячӗсене асӑнма пулать Ӑшӑ ҫил, Сас, Чӑтӑм, Ҫумӑр ташши, Савӑнӑҫ тата ыттисем те. Ну, кусем пирӗн халӑх ҫыравҫисем пулчӗ. Унсӑр пуҫне Канаш районӗнчи ҫыравҫӑсем татах та нумай. Вот калӑпӑр, Степан Аслан Тури Сурӑм ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑл Канаш районӗнчех пурӑннӑ, район хаҫатӗнче нумай вӑй хунӑ. Паллӑрах хайлавӗсем вот Ахрат ятлӑ романӗ. Эпир ӑна ӗнтӗ пурте пӗлетпӗр. Вӑл ҫав этот вӗрентӳ программисене те кӗнӗ. Унсӑр пуҫне унӑн алла-аллӑн, хӑват, сехмет, пуҫламӑшӗ, ҫӗркисренет, ҫул ҫинчи ҫутӑсем, ял калавӗ ятлӑ хайлавӗсем паллӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи чӑваш ялӗн пурнӑҫне ытларах сӑнласа парать хӑйӗн хайлавӗсенче вӑл. Уйрӑм ҫыннӑн, ну, чӑваш хресченӗн ҫӑмӑл мар пурнӑҫне каласа парать. Ҫавӑн пекех сатира жанрне те аталантарнӑ вӑл. Тӳнтер ҫуха ятлӑ унӑн интереслӗ сатирӑлла хайлавӗ пур. Ну, паллах, хаҫатра ӗҫленӗ ҫын вӑл литературӑран аякра тӑрайман. Вот питӗ нумай очерк статйисем унӑн хаҫатсенче пичетленнӗ. Вӑл ҫак республика хаҫачӗсенче те пичетленсе тӑнӑ. Малалла Алексей Аттил, Кивӗ Ахпӳрт ҫыравҫи. Вӑл поэт тата куҫаруҫӑ пек палӑрса юлнӑ. Унӑн сӑввисем вот «Виҫӗ хӗлӗх» ятлӑ кӗнекере чи малтанах кун ҫути курнӑ. Ҫавӑн пекех унӑн «Хӗвел пайӑрки» кӗнекине асӑнма пулать. «Илем» тата унӑн тепӗр характерлӑ пултарулӑхӗн характерлӑ енӗ вӑл вырӑс ҫыравҫисене ҫыравҫисен хайлавӗсене чӑвашла куҫарнӑ. Вот калӑпӑр, Борис Пастернак, Фет, Федор Тютчев, Рильке. Вӑл вырӑс ҫыравҫисен, ну, ҫак хӑйне, хӑйӗн чунне ҫывӑх ҫыравҫисен хайлавӗсене куҫарнӑ темелле. Тепӗр ҫыравҫӑ вӑл Александр Аслут, Ешкилт ҫыравҫи. Малтанхи ҫырав сӑввисем унӑн район хаҫачӗсенче пичетленнӗ. Ну, ҫав хӗрӗхмӗш ҫулсенче ҫырма пуҫланӑ. Паллӑрах кӗнекисем «Сывлӑшри кӗпер», «Туссемпе калаҫни», прозӑлла кӗнекисем, «Кашнин хӑйӗн ӗмӗрӗ», «Ҫырла пиҫнӗ вӑхӑтра», «Ҫулӑмра ҫуннӑ ҫамрӑклӑх», роман, «Ҫырла пиҫнӗ вӑхӑтра» повесть тата «Тӗпкӗч» ятлӑ повесть. Каллех ӗнтӗ ҫак хӑй вӑхӑтӗнчи чӑваш ялӗн пурнӑҫӗ сӑнланнӑ хайлавӗсенче нумай куҫарнӑ вӑл, ҫавӑнпа палӑрса юлнӑ. Малалла пирӗн Ольга Васильева Мӑкӑр ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ӑна ну, ҫамрӑк ҫыравҫӑсенчен пӗри теме пулать. Ун пирки уйрӑмах калас килет. Мӗншӗн тесен эпир пӗрле Чӑваш наци лицейӗнче вӗреннӗ, каярах Чӑваш патшалӑх университетӗнче пӗлӳ пухнӑ. Ун чухнех вӑл питӗ пултаруллӑччӗ. Хайлавӗсене те вӑл ҫав лицейрах ҫырма пуҫланӑ. Пире пултарулӑх ҫулӗ ҫине тӑрантаканни вӑл Георгий Краснов ҫыравҫӑ пулнӑ. Вӑл пире хайлавсем ҫырма, хайлавсене тишкерме, илемлӗх тӗлӗшӗнчен хайлавсене мӗнле ҫырмаллине каласа кӑтартнӑ. Вот Оля Васильевна ман шутпа унӑн ҫак вӗрентӗвне ӑша хывса ҫавӑн пек пултаруллӑ прозаик пулса тӑчӗ. Пӗрремӗш повесть Чукоткӑран килнӗ ҫыру. Ӑна тӑхӑрвунҫиччӗмӗш ҫулта ҫырнӑ. Эпир унпа пӗрле вӗренекенсем унӑн пултарулӑхне пӗрремӗш хаклаканӗсем пулнӑ. Малалла унӑн «Шурӑ туй кӗпи» ятлӑ кӗнекере пичетленнӗ хайлавӗсем. Юхать ҫӑлкуҫ ятлӑ кӗнеки хӑйӗн этот кӗнеки вӑл халӑхсем хушшинче йӗркеленӗ конкурсра диплом та илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Ну, хайлавсем Пирӗшти патне янӑ ҫыру, Вӑрманти ташӑ, Виҫӗ хӗр. Вӗсем ӗнтӗ ытларах ҫак чӑваш, ну, ҫамрӑкӗсем, ҫамрӑксен пурнӑҫне сӑнласа параҫҫӗ. Ачасем валли ҫырнисем пур, мулкач юмахӗсем, Куҫукпа Хураҫка. Тата ҫакна каласа хӑварас килет, вӑл ҫыравҫӑсен пӗрлешӗвӗн ӗҫне хастар хутшӑнать. 2019 ҫултанпа вӑл Чӑваш Республикин профессионал писательсен пӗрлешӗвӗн членӗ тата ҫав вӑхӑтрах ача-пӑча литературин секцине ертсе пырать, ача-пӑча валли ҫыракан авторсемпе ӗҫлет. Чӑваш кӗнеке издательствинче ӗҫленӗ май вӑл чӑваш ҫыравҫисемпе тачӑ ҫыхӑну тытать, вӗсемпе ӗҫлет, пулӑшать, кӗнекисене кӑларма пулӑшать. Вӑл тата ҫак ачасем валли Чӑваш Енпе паллашар-и, Шупашкарпа паллашар-и кӑларӑмсем йӗркелет. Вӗсем вырӑсла тата чӑвашла. Ҫамрӑк ӑрӑва ҫак, ну, ҫӑмӑлрах чӗлхепе пирӗн тавралӑхпа паллаштараҫҫӗ ку кӗнекесем. Халӑх историйӗпе паллаштараҫҫӗ. Малалла Виталий Енӗш, Пратьякас Енӗш ялӗнчен, прозаик, перевод, куҫаруҫӑ, сатирик, журналист. Унӑн паллӑрах ӗҫӗсем: Ҫулҫӑ айӗнчи ҫырла, Чун кӑварӗ, Пурҫӑн йӑлмак, Чиркӳ ҫулӗ, Чӑн чӑн тӗн букварӗ тата ыттисем те. Виталий Енӗш хӑйне майлӑ ҫыравҫӑ, интереслӗ хайлавӗсем питӗ хӑйне евӗрлӗ. Вӑл пирӗн ну, паянхи пурнӑҫа сӑнласа кӑтартать, ҫитменлӗхӗсене те курмасӑр курмӑш пулса иртмест. Малалла Кӗҫтук Кольцов Анат Сурӑм ялӗнчен, вӑл поэт-фронтовик. Пирӗн вӑрҫӑра пуҫ хунӑ ҫыравҫӑсем сахал мар. Вот вӗсем хушшинче Кӗҫтук Кольцов та. Унӑн вӑл 1041 ҫулта вӑрҫа тухса кайнӑ. Пирӗн ну 1941 ҫулта вӑл вӑрҫа тухса кайнӑ, 1943 ҫулта пуҫне хунӑ. Карелинче пытарнӑ ӑна. Сӑввисем те чи малтанхисем вӗсем лирикӑлла сӑвӑсем: «Сывӑ пул, савниҫӗм», «Юрӑ», «Этем ҫурални», «Ял каччи». Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче, паллах, вӑрҫӑ темипе ҫырнӑ. «Днепр ҫинчи», «Икӗ ҫыру», «Сан аллӑра вылять», «Ывӑлӑм», «Хӗр юрри», Кавалерист юлташӑма тата ыттисем те кунта ӗнтӗ, паллах, ҫак салтакӑн кулленхи пурнӑҫӗ сӑнланнӑ ҫак сӑвӑсенче. Кӗҫтук Кольцов тата ытти вӑрҫӑра пуҫ хунӑ ҫыравҫӑсем пирки пирӗн Николай Дедушкин литература тӗпчевҫи Перопа та, пӑшалпа та ятлӑ ятарлӑ кӑларӑм кӑларнӑ, унта вуласа пӗлме пулать. Тепӗр ҫыравҫӑ вӑл пирӗн Николай Николаевич Максимов, Кӑшнаруй ялӗнчен. Прозаик, журналист. Нумай ҫул хушши вӑл Капкӑн журналӑн тӗп редакторӗнче. Ҫавӑн пекех Советская Чувашия, Столица Ч, АИФ Чуваши хаҫатсен тӗп редакторӗсенче ӗҫленӗ. Паянхи кун та тухӑҫлӑ ӗҫлет. Вот каллех ӗнтӗ журналист пулнӑ май ҫав публицистикӑлӑх сӗмӗ унӑн хайлавӗсенче палӑрать. Вӑл ытларах вот хальхи пурнӑҫ ҫинчен ҫырма тӑрӑшать. Тата историлле япаласем унӑн пултарулӑхӗнче пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Вот калӑпӑр, Кӗнекисем «Ҫил ҫумӑр витӗр», «Тапӑ», пӗррехинче 24-мӗш ӗмӗрте ку ӗнтӗ фантастикӑлла пысӑк этот пысӑк хайлав. Роман-легенда, «Шурӑ акӑш ҫулӗ», ку ӗнтӗ историлле япала. Вот Халь 2018 ҫулта тепӗр историлле роман пичетлесе кӑларчӗ «Майра патши парни». Кӑна ӗнтӗ вырӑсла та куҫарнӑ, интернет уҫлӑхӗнче пур вӑл роман. Унпа нумай вулакан паллашнӑ, нумай калаҫтарчӗ вӑл тӗпчевҫӗсене те, вулакансене те. Хӑйне майлӑ ҫырса кӑтартать ҫав иккӗмӗш Кӗтерин патша вӑхӑтӗнчи самана пирки. Иккӗмӗш Кӗтерин патша чӑваш ҫӗрӗсемне чӑваш ҫӗрӗсем тӑрӑх иртсе кайнӑ чух ҫав Улатӑр хули патӗнче вот Сендир Медведев ятлӑ чӑваш каччипе, арӗпе паллашать. Вӑл ӑна кӑмӑлне кайнипе пӗрле Мускава илсе каять. Ҫавӑн пек чӑвашран тухнӑ ахаль ҫын Мускава ҫитни пирки питӗ интереслӗ каласа парать автор. Вӑл унта пуйма пултарать каялла хӑйӗн тӑрӑхне таврӑнса. Ну, этот, тӗрлӗ ну, лару-тӑрӑва лекет. Унта Пугачев ҫыннисемпе паллашать. Уже ну, пӑлхав ҫӗкленӗ ҫӗре хутшӑнать. Ну, питӗ интереслӗ роман. Ун пеккисем паянхи кун пирӗн чӑваш литературинче нумаях мар ун пек историлле япаласем. Тепӗр ҫыравҫӑ вӑл Леонид Маяксем Сиккассинче ҫуралнӑ. Сиккасси ялне илес пулсан питӗ хӑйне майлӑ интереслӗ ял, хитре ял. Хитре вырӑнта вырнаҫнӑ. Пысӑк шкул вӗсен унта пур. Вот мӗншӗн ку яла уйрӑмах асӑнатӑп, кунтан пирӗн чӑваш ҫыравҫисем те тухнӑ. Вот калӑпӑр Леонид это, Маяксем. Чӑвашсен паллӑ ӳнерҫи Анатолий Митов пӗтӗм Раҫҫейӗпех паллӑ. Чӑваш ӳнерӗн искусств ну, ӳнерӗнче вӑл хӑйне майлӑ ну, ҫитӗнӳ туса ирттернӗ. Тепӗр паллӑ ҫынни вӑл чӑваш халӑх артисчӗ Геннадий Медведев ҫак ялтанах. Вӑл ҫав вӑхӑтрах артист пулнӑ май ҫыравҫӑ та теме пулать. Теме пулать мар, чӑнах та ҫыравҫӑ чӑваш пьесисем ҫырнӑ театр валли. Хӑй те театрта ӗҫленипе ҫак драматургипе интересленни ӗнтӗ ҫакӑнтан унӑн. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче унӑн ну, виҫӗ пьеса лартнӑ унӑнне. Вот юлашкисене вӑл «Амаҫури», Этот драмине асӑнас килет, питӗ интереслӗ, хӑйне евӗрлӗ. Паянхи пурнӑҫа сӑнласа парать. Пасар, Пасар патши тепӗр это пьесы унӑн, ӑна та театр сцени ҫинче кур, тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсен вӗҫӗнче ҫав 21-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче сцена ҫинче ӑна этот лартнӑ пулнӑ. Паянхи пурнӑҫра укҫа, мул ҫынна мӗнле улӑштарма пултарни ҫинчен каласа парать. Ҫав вӑхӑтрах ҫемьери килӗшӳ, ҫемьери хутшӑнусем унӑн пултарулӑхӗнче ҫак тема унӑн анлӑ сарӑлнӑ. Малалла Альбина Мышкина Уҫырма ялӗнчен. Вӑл пирӗн Чӑваш патшалӑх университетӗнче нумай ҫул это вӑй хурать. Вӑл филологи ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ. Вот ун пирки калас пулсан, вот пирӗн чӑваш литературинче ӑслӑлӑхпа, уйрӑмах ҫак литература тӗпчевӗпе ҫырнӑ ҫынсем ҫынсем тата ҫав вӑхӑтрах вӗсем ҫыравҫӑ пулнисем, ун пек тӗслӗхсем сахал мар. Калӑпӑр, Альбина Федоровна вӑл хӑй тӗпчевҫӗ, хӑй ҫав вӑхӑтрах ҫыравҫӑ та. Е калӑпӑр, Георгий Иосифович Федоров, ҫавӑн пекех Виталий Григорьевич Родионов сӑвӑсем ҫырать. Вот вӗсем литература хайлавне тӗпчеҫҫӗ, литература хайлавӗн мӗнле пулмаллине пӗлеҫҫӗ, и ҫав вӑхӑтрах хӑйсем те хайлавсем ҫыраҫҫӗ. Вот ҫак мӗнле наука ӗҫӗ пултарулӑх ҫине мӗнле витӗм кӳни ҫинчен гуманитари институтӗнче ятарлӑ тӗпчев ирттернӗ. Интересленме пултаратӑр. Вот Альбина Федоровна калӑпӑр, Чувашская художественно-философская и художественно-публицистическая проза второй половины XX века, тухтӑр диссертацийӗ ҫырнӑ. Ҫавӑн пекех танлаштаруллӑ литература пӗлӗвӗпе нумай этот ӑслӑлӑх ӗҫӗсем ҫырнӑ. Вот ҫак унӑн ӑслӑлӑхри пултарулӑхӗ ҫав творчество ҫине мӗнле витӗм кӳрет-ши? Питӗ интереслӗ. Вот унӑн «Атте пилӗ» ятлӑ кӗнекине асӑнас килет. Вӑл ҫак кӗнекене кӗнӗ хайлавсем хӑй Альбина Федоровна каласа панӑ тӑрӑх вӗсем автобиографиллӗ. Пурнӑҫран йӑлтах илнӗ теме ҫук, анчах та нумайӑшӗ ҫак геройсем шалти этот, ну, тӗнче курӑмӗ вӑл авторӑн хӑйӗн тесе палӑртсах калама пулать. Тепӗр пирӗн кунта аслӑ ялта ҫуралса ӳснӗ Лидия Сарине. Вӑл пирӗн. Поэт, прозаик, ачасем валли нумай сӑвӑ хайлав ҫырать. Паллӑрах хайлавӗсем вот ачасем валли ҫырнисем «Чӗрӗп инке», «Телейлӗ кӑмпа» тата ыттисем те вӑл ҫав шӑпах кӗҫӗн ҫулхи ҫулти ачасем валли ҫырса палӑрнӑ. Ну, ҫав вӑхӑтрах аслисем валли те ҫырать. Унӑн поэзийӗнчи юрату лирики питӗ вӑйлӑ сарӑлнӑ. Таврӑн савниҫӗм, шурӑ пӑрахут, сенкер каҫсем. Ку кӗнеке ячӗсемех кунта мӗн пирки сӑмах пынине уҫса параҫҫӗ. Тепӗр пирӗн ҫыравҫӑ Станислав Садур Ушанар ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫав сакӑрвуннӑмӗш ҫулсенчех ҫырма пуҫланӑ, анчах та хӑйӗн пурнӑҫне ҫак пултарулӑхпа кӑна ҫыхӑнтарманнипе эпир ун ҫинчен малтан илтсех кайман. Вот ҫав тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсен вӗҫнелле унӑн кӗнекисем тухма пуҫлаҫҫӗ: «Чӗрӗ хӗлхемсем», «Кӑмӑл тӗкӗрӗ», «Сӑмах». Сӑмах майӑн сӑвӑ кӗнекисем пичетленсе тухаҫҫӗ. Ну, паянхи пурнӑҫ ҫинчен ҫырать. Питӗ интереслӗ, хӑйне евӗрлӗ. Унӑн пултарулӑхӗнче хальхи пурнӑҫ кӑна мар, вот ҫамрӑксен шалти кӑмӑл-туйӑмӗ питӗ лайӑх курӑнса тӑрать. Ҫав вӑхӑтрах вӑл чӑвашлӑхпа ҫыхӑнтарса паянхи пурнӑҫра ҫак чӑвашлӑх сӗмӗ ан ҫухалтӑр тесе нумай вӑй хурать. Хӑйне майлӑ интереслӗ ҫыравҫӑ. Лидия Ивановна Филиппова Малтикасра ҫуралнӑ. Ҫеҫпӗл Мишшин ентешӗ теме пулать вӗсем этот инҫе мар пӗр-пӗринчен ялӗсем. Вӑл пирӗн прозаик та, поэт, публицист. Чӑваш патшалӑх университетӗнче тухса тӑракан Ульяновец ятлӑ хаҫат редакторӗ пулса нумай ҫул ӗҫлерӗ вӑл. Ҫак журналист пулнӑ май вӑл уйрӑм ҫынсен пурнӑҫне тӗпчесе халалласа кӗнекесем кӑларчӗ. Калӑпӑр, Ылханлӑ хура ҫӗмӗрт, Данилов Иван Петрович академик ҫинчен, ну да, Лев Пантелеймонович Кураков ҫинчен, Геннадий Волков тӗпчевҫӗ педагог пирки уйрӑм кӗнекесем кӑларнӑ. Илемлӗ хайлавӗсем пирки калас пулсан кунта сӑвӑсем, сӑвӑсен кӗнекисем Ан ӳпкеле, Тӗлпулӑпӑр чунсен ытамӗнче, Чӑвашӑма ҫаплах мухтатӑп тата ытти хайлавӗсем. Вӑл журналист терӗмӗр каллех, ҫавӑнпа та ҫак илемлӗ публицист чӑваш илемлӗ публицистикине аталантарас ӗҫре те нумай вӑй хурать. Вот Раҫҫейре паянхи кун ҫавӑн пек ҫав пӗр вунӑ ҫул каялла пуҫланчӗ ку проект «Современная литература народов России» текен антологи. Унӑн ярӑмӗсем уйрӑммӑн тухрӗҫ. Поэзи, проза, ача-пӑча литератури, литератури, драматурги. Вот ҫавӑн пекех паянхи илемлӗ публицистика антологийӗ те тухрӗ. Ҫак антологине кӗме тивӗҫлӗ пулчӗ Лидия Михайловна, Лидия Ивановна. Унӑн икӗ хайлавӗ ҫав антологине кӗнӗ. Ҫак антологин пӗтӗмӗшле пӗлтерӗшӗ ман шутпа питӗ пысӑк. Унта Раҫҫейре пурӑнакан халӑхсен, пур халӑхсен литератури те ҫак антологире кун ҫути курать. Пирӗн чӑваш ҫыравҫисем те унта, паллах, кӗме тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Халӗ малалла литература жанрӗсемне кӑларнӑ хыҫҫӑн халь фольклор хайлавӗсене уйрӑм ҫавӑн пек антологире кӑларма палӑртнӑ. Пӗрремӗш антологи вӑл ваттисен сӑмахӗсемпе каларӑшӗсем пуххи пулать. Кунта чӑваш ваттисен сӑмахӗсемпе каларӑшӗсем те кӗреҫҫӗ. Ну ӗнтӗ эп ҫак Чӑваш Канаш районӗнчен тухнӑ ҫыравҫӑсем пирки каланӑ чух Ҫеҫпӗл Мишшине вот. ятарласа ытлашши нумай каламарӑм ун пирки. Вот Ҫеҫпӗл Мишши, паллах, Канаш районӗн пичӗ. Вӑл ну, чи паллӑ ҫыравҫисенчен пӗри. Вӑл Ҫеҫпӗл ялӗнчен, халь ӗнтӗ ӑна Ҫеҫпӗл ялӗ тесе панӑ. Ҫеҫпӗл Мишши пирки уйрӑм лекци пулнипе халӗ манӑн унӑн пултарулӑхӗ пирки ытлашши унӑн пултарулӑхӗ ҫинче чарӑнса тӑрас килмест. Ну, каласа хӑвармалла, вӑл ҫуралнӑ ялта паянхи кун вӑл Ҫеҫпӗл ялӗ. Унта Ҫеҫпӗл Мишшине халалланӑ ятарласа музей пур. Шӑхасан салинче Ҫеҫпӗл памятникӗ пур. Вот ку ӗнтӗ паллӑрах вырӑнсем. Ҫавӑн пекех ҫыравҫӑсем пирки калаҫнӑ чух литература тӗпчевҫисене те аса илес килет. Канаш районӗнчен тухнӑ паллӑ литература тӗпчевҫисем Валентин Александрович Абрамов Кӑшнаруй ялӗнчен, Юрий Михайлович Артемьев Сиккасси ялӗнчен, вот паҫӑр каласа хӑварма манса кайрӑм, Юрий Михайлович пирӗн Сиккасси паллӑ чӑваш ялӗнчен, Вера Витальевна Никифорова Энтри ялӗнчен. Вӗсем те ҫак литература, чӑваш литературине тӗпчес ӗҫре нумай вӑй хураҫҫӗ. Ну, Валентин Александрович шел пулин те пирӗнтен уйрӑлса кайнӑ. Вӗсен кӗнекисем тӑрӑх, вӗсен тӗпчевӗсем, тӗпчев ӗҫӗсем тӑрӑх эпир чӑваш литературине хак пама пултаратпӑр. Канаш районӗнчен тухнӑ ҫыравҫӑсемпе пӗрлех ҫавӑн пекех литература тӗпчевҫисем ҫинчен каласа парас килет. Вот вӗсенчен пӗри Валентин Александрович Абрамов Кӑшнаруй ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Шел пулин те вӑл паян пирӗнпе ҫук, вӑл пурнӑҫран уйрӑлнӑ, анчах та хӑй вӑхӑтӗнче питӗ нумай чӑваш литературине тӗпчесе ӗҫсем ҫырса хӑварнӑ. Паллӑрах ӗҫӗ вӑл Чӑваш повеҫӗ аталанӑвӗ пирки ҫырнӑ пысӑк ӗҫӗ. Валентин Александровичӑн курӑмӗ хӑйне евӗрлӗ. Вӑл чӑваш ҫыравҫисен хайлавӗсене хӑйне майлӑ тӗпчет, интереслӗ пултӑр тесе вулакансене хавхалантарса, интереслентерсе яма пултарать. Вот калӑпӑр унӑн Константин Ивановӑн Нарспи поэмине хакласа ҫырнӑ хаклавӗсем ытти тӗпчевҫӗсенчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ, пурне те вуласа пӑхма сӗнетӗп. Тепӗр тӗпчевҫӗ вӑл Юрий Михайлович Артемьев. Паҫӑр асӑннӑ паллӑ Сиккасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑл 100 ытла наука статйисен авторӗ, уйрӑм кӗнекен те тухнӑ унӑн тӗпчевӗсем. Калӑпӑр, ҫич тӳпери ҫич ҫӑлтӑр, ӗмӗр пуҫламӑшӗ тата ыттисем те. Вӑл ытларах ҫав Ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи чӑваш литературине тӗпчесе анлӑн, тарӑнӑн тишкерсе ӗҫсем ҫырнӑ. Паянхи ҫамрӑк тӗпчевҫӗсем унӑн ӗҫӗсем ҫине таянаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Константин Иванов пултарулӑхне тарӑнӑн тӗпчени пирки асӑнас килет. Унӑн ятарласа «Жизнь, судьба, бессмертие» ятлӑ Константин Иванова халалласа ҫырнӑ ӗҫӗ 2015 ҫулта ҫырнӑскер Чӑваш патшалӑх премине илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Кунта Константин Иванов пултарулӑхне, пурнӑҫне пур енлӗн хакласа, тишкерсе ҫавӑн пек ҫӑмӑл чӗлхепе пурне те ӑнланмалла ҫырса ҫавӑн пек Константин Иванов ҫинчен каласа пама пултарчӗ. Ну, паллах, вӑл уйрӑм ҫыравҫӑсене халалласа очерксем те ҫырнӑ. Вот калӑпӑр, Илле Тӑхти ҫинчен нумай статьясем ҫырнӑ. Хветӗр Уяр пултарулӑхне хаклани пур. Юрий Скворцов уншӑн ҫывӑх ҫыравҫӑ теме пулать. Ну, тата ыттисем те. Юрий Михайлович вӑл паянхи кун та тишкерӳ ӗҫӗсем ҫырать. Питӗ тухӑҫлӑ тӗпчевҫӗ. Нумай ҫул Чӑваш патшалӑх университетӗнче Студентсене вӗрентнӗ, филологи ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ. Паянхи литературӑна тӗпчесе вӑл «Тӑван Атӑл» журналта та пичетленет. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫав 60-мӗш, 70-мӗш ҫулсенче чӑваш литература тӗпчевҫисем икке пайланса каяҫҫӗ. Пӗрисем ытларах ӗнтӗ ҫав идеологине пӑхӑнса тишкереҫҫӗ чӑваш литературине, теприсем мала илемлӗхе, эстетикӑна кӑлараҫҫӗ. Вот иккӗмӗшӗсем хушшинче Юрий Михайлович Артемьев пулнӑ. Пур та. Вӑл вӑхӑтрах вӑл ну, ҫав йывӑр вӑхӑтсенчех, ну, мӗнле йывӑр ӗнтӗ, ну, совет тапхӑрӗнчех литературӑна идеологипе ҫыхӑнтарса мар, илемлӗхпе ҫыхӑнтарса тишкернӗ вӑл хайлавсене. Ну, ҫамрӑк тӗпчевҫӗсенчен Вера Витальевна Никифоровӑна асӑнас килет. Вӑл паянхи кун Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче вӑй хурать. Юрий Скворцов пултарулӑхне тӗпчесе вӑл кандидат диссертацине хӳтӗленӗ. Паянхи кун чӑваш прозин аталанӑвне тишкерет. Уйрӑммӑн чӑваш проз, хальхи чӑваш этот, романӗ, хальхи чӑваш повеҫӗ, хальхи чӑваш калавӗсем пирки тӗпчев ӗҫӗсем ҫырать. Пирӗн институтра ҫак 2015-мӗш, 17-мӗш, 2020-мӗш ҫулсенче Чӑваш литература историйӗ ятлӑ коллективлӑ монографи тухрӗ. Вӑл виҫӗ кӗнекерен тӑрать. Унта ҫав чӑваш литератури пуҫланса кайнӑ самантран, ну, пуҫланса кайнинчен, чӑваш литератури пуҫланса кайнинчен пуҫ Унта чӑваш сӑмахлӑхӗ аталаннӑ тапхӑртан пуҫласа мӗн ҫирӗммӗш ӗмӗр вӗҫӗччен чӑваш литературине тишкерсе кӑтартнӑ. Кунта Вера Витальевнӑн тӳпи те пысӑк. Вӑл ытларах ҫав литература пуҫланса кайнӑ тапхӑра тата паянхи чӑваш прози, поэзи аталанӑвне ҫырса кӑтартнӑ унта. Чӑваш ҫыравҫисем Канаш районӗнчен малалла та ҫуралаҫҫӗ тесе шанатпӑр. Тавах.